Αλήθεια, ή ξέρεις ότι βρισκόμαστε 10 χρόνια μακριά από το σημείο χωρίς επιστροφή? Το πλαστικό βρίσκεται παντού. Στις κορυφές των βουνών, στα βάθη των ωκεανών, στις πόλεις μας. Όμως η μεγαλύτερη απειλή είναι η σκέψη πως κάποιος άλλος θα λύσει το πρόβλημα. Εμείς θα το αλλάξουμε αυτό. Όχι αύριο. Σήμερα. Όχι μετά. Τώρα. Ο δρόμος δεν θα είναι εύκολος, αλλά θα είναι σπουδαίος. Στο βουνό το τοπίο αλλάζει εύκολα. Πρέπει να συνεργάζεσαι με τη φύση και κάθε δυσκολία που συναντάς να την αντιμετωπίζεις. Τα πράγματα καμιά φορά δεν πάνε όπως τα έχεις στο μυαλό σου. Αλλά αυτή δεν είναι και η ουσία στην περιπέτεια. Μπροστά στις μεγαλύτερες προκλήσεις εξελίσσεσαι, μαθαίνεις, δράς. Αυτό ακριβώς χρειάζεται και η φύση από εσένα. Το τρέξιμο είναι η αγαπημένη μου συνήθεια. Στην αρχή όλες οι αποστάσεις φαίνονται μεγάλες. Δεν θα τα καταφέρεις από τη μια μέρα στην άλλη. Είναι οι μικρές καθημερινές συνήθειες που μας οδηγούν στις μεγάλες νίκες, στις μεγάλες αλλαγές. Στο τρέξιμο, στη ζωή, στο περιβάλλον. Και μην ξεχνάς, όταν δεν είσαι μόνος, η διαδρομή είναι πάντα πιο ωραία. Θα ήθελα έναν καφέ, παρακαλώ. Κάθε κομμάτι πλαστικού που φτιάχτηκε ποτέ εξακολουθεί να υπάρχει σε κάποια μορφή. Το πλαστικό δεν εξαφανίζεται. Επιλέγουμε να είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον. Ψάχνουμε τις λύσεις και πιστεύουμε στην αλλαγή. Είμαστε όμως και ρεαλιστές. Το πρόβλημα είναι μεγάλο και πρέπει να δράσουμε τώρα. Μοιραζόμαστε τις ίδιες πόλεις, αλλά πάνω απ' όλα τον ίδιο πλανήτη. Είμαστε μοναδικοί, αλλά όχι μόνοι. Όλοι μαζί, σαν μια ομάδα, θα καταφέρουμε την αλλαγή. Ονειρευόμαστε, δημιουργούμε και απολαμβάνουμε το σήμερα, χωρίς να επιβαρύνουμε το αύριο. Κάθε οικοσύστημα έχει τους δικούς του ρυθμούς, τη δική του ομορφιά, το δικό του χαρακτήρα. Όλα όμως έχουν ένα κοινό πρόβλημα. Το πλαστικό. Είναι στο χέρι μας να το διορθώσουμε αυτό. Οι μικρές πράξεις εκατομμυρίων ανθρώπων μπορούν να μεταμορφώσουν τον κόσμο. Απομακρυνόμαστε από τα πλαστικά μιας χρήσης και επιλέγουμε ένα βιώσιμο τρόπο ζωής. Σήμερα. Αν κοιτάξεις την πόλη από ψηλά, είναι σαν να βλέπεις ένα παζλ. Ένα παζλ κτηρίων, ανθρώπων, στιγμών. Είναι ο κοινός μας χώρος,
Εδώ αποκτάμε νέες, καλύτερες συνήθειες. Κάνουμε το παλιό καινούργιο και έχουμε την εξέλιξη για οδηγό μας. Θα λατρέψεις τη θάλασσα. Σε κάνει να νιώθεις μικρός, αλλά όχι με άσχημο τρόπο. Όταν είσαι κοντά της, συνειδητοποιείς ότι είσαι μέρος σε κάτι μεγαλύτερο. Κάθε δεύτερη ανάσα μας προέρχεται από αυτή. Για να την προστατέψουμε, πρέπει να βγάλουμε τα πλαστικά από την εξίσωση. Πρέπει να αλλάξουμε τελείως τον τρόπο που σκεπτόμαστε, δημιουργούμε και καταναλώνουμε. Το 2050 θα υπάρχουν στις θάλασσές μας περισσότερα πλαστικά παρά ψάρια. Ή και όχι. Αν αποφασίσουμε να αλλάξουμε τώρα συνήθειες, αν βγάλουμε από τη ζωή μας το πλαστικό μίας χρήσης, αν αφήσουμε την αγάπη μας για το περιβάλλον να μας ενώσει, όπως μας ενώνει ο αθλητισμός και ο ρυθμός της μουσικής. Κάθε μέρα η θάλασσα είναι διαφορετική. Κάθε κύμα που περιμένεις ξέρεις ότι είναι μοναδικό και στην αρχή φαίνεται πάντα δύσκολο. Αν όμως δεν το τολμήσεις, χάνεις το μοναδικό αίσθημα που σου προσφέρει κάθε κύμα. Το ίδιο ισχύει και με το περιβάλλον. Δεν είναι αδύνατο να το προστατεύσουμε. Μπορούμε, αρκεί να το αποφασίσουμε. Ο Τυφώνας είναι το επιχειρησιακό πλοίο του Κοινοφελούς Ιδρύματος Αθανάσιος Κ. Λασκαρίδης, που αποκτήθηκε το καλοκαίρι του 2019 με σκοπό να εκπληρώσει το βασικό στόχο του Ιδρύματος, που είναι η προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος στην Ελλάδα και ο καθαρισμός του συνόλου της ελληνικής ακτογραμμής. Αυτό είναι το Typhoon Project. Η προσπάθειά μας να συμβάλλουμε στον καθαρισμό των ακτών και των βυθών της χώρας, κάνοντας καθημερινά αυτό που ξέρουμε να κάνουμε καλά. Η υποβάθμιση του θαλάσσιου περιβάλλοντος είναι ένα τεράστιο πρόβλημα και για τη χώρα μας και για τον υπόλοιπο κόσμο. Συνήθως νομίζουμε ότι είναι ένα πρόβλημα που δεν αφορά τόσο πολύ την Ελλάδα. Η ανάγκη όμως και στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η υποβάθμιση των ακτών και των βυθών μας είναι τόσο μεγάλη που χρειάζεται μια πολύ συστηματική προσπάθεια. Από τη μια να απορρυπάνουμε τις ακτές και από την άλλη να καταλάβουμε ποιοι είναι οι παράγοντες που δημιουργούν αυτό το ρυπαντικό φορτίο.
Το Ίδρυμα λοιπόν μπήκε σε αυτή τη μάχη για να κάνει και τα δυο. Να καθαρίσει σε πολύ μεγάλη κλίμακα, όπως μόνο ένα τόσο μεγάλο σκάφος μπορεί να υποστηρίξει, και από την άλλη να μαζέψει δεδομένα που μπορούν να δημιουργήσουν μια εθνική βάση δεδομένων για τη θαλάσσια ρύπανση και την ίδια στιγμή να τροφοδοτήσει και όλες τις ανάγκες και των ερευνητικών φορέων αλλά και της χώρας για τη διαμόρφωση πολιτικών σε σχέση με την αναστροφή αυτού του φαινομένου. Χρειαζόμαστε το συναίσθημα για να μπορέσουμε να βρούμε εκείνα τα κουμπιά που μπορούν να κάνουν τον κόσμο που μας ενδιαφέρει να ενδιαφερθεί, να αλλάξει συμπεριφορά και να παρακινήσει και μερικούς ανθρώπους στην πορεία. Αν προσπαθήσουμε αρκετά, θα τα καταφέρουμε. Γιατί αν έχουμε την αίσθηση ότι δεν θα τα καταφέρουμε ποτέ, δεν θα προσπαθήσουμε αρκετά. Εμείς και η φύση είμαστε σε παράλληλες διαδρομές. Τα θέλω και οι ανάγκες μας δεν μπορούν να την επιβαρύνουν άλλο. Αν μέχρι τώρα είμαστε μέρος του προβλήματος, τότε σίγουρα μπορούμε να γίνουμε και μέρος της λύσης. Έτοιμοι?
nature is a centering force. It's the place I go to de-stress and relax and just get back to like a baseline of happiness. I am mildly obsessed with the outdoors. For a trail of any length, there are essentials every hiker should pack. This starts with a good backpack to hold it all together. One that has padding on the straps and a clip in the front will keep the weight evenly distributed for added comfort, but any pack will do. The first step of the hike is to know where you are going. Most of the time, a phone is the easiest tool for navigation. Be sure to download a map of the area in case you lose service. Phones do lose battery though, so on long or less populated trails, take a map and a compass to help find your way. No matter what time of year you're hiking, you'll want to protect your skin with sunscreen and lip balm, and maybe even some bug spray. This goes alongside your first aid kit to tend to any scrapes or bites that may happen along the trail. Something you hope to never need, but you'll be glad you have it if you do. Next up is food and water, the real essentials out here on the trail. Pack a half a liter of water per hour of hiking. It's also a good idea to keep some water purification tablets in your bag just in case of an emergency. Food is crucial. For hikes that are more than 4 hours, pack a substantial lunch, like a sandwich or something easy to carry. Bring along plenty of snacks that have a good source of protein, carbs, and fat to keep your energy up throughout the day. Pack extra food and water, more than the bare minimum, so you're prepared. Lastly, pack emergency supplies. This includes a headlamp, fire starter, multi-tool, and emergency shelter. You can find emergency shelters from a local outdoor store, but a large garbage bag can also do the trick. These things might seem like overkill, but they're pretty small items that can make a huge difference in the event that you needed them. No matter what the weather forecast is, layering is key to a successful and comfortable hike. Follow the rule of 3, which includes a base, middle, and outer layer. Whether it's a t-shirt or a long sleeve, choose a base layer that is sweat-wicking and breathable. For a mid-layer, choose something that will add a layer of warmth depending on the weather. This can be worn as is or function as insulation under a jacket. The weather can be unpredictable, so pack a rain jacket that you can easily unroll so you can stay dry. If it's going to be sunny but freezing cold, a lightweight insulated puffer will keep you warm. No matter what you're layering, you want things you can move easily in and that are breathable, and that you can shed when you heat up on the ascent. A few other items that are good to bring are a hat for your head, socks, gloves, and sunglasses. Few things are more important on a hike than wearing comfortable, durable shoes. There are tons of hiking shoe options out there, each with special features. If you hike in a region prone to rain, look for a shoe that has water-resistant technologies like Gore-Tex. You'll also never know what your hike will bring. You might need to cross a creek to get to your destination. If you're hiking through a more arid, hot climate, look for a shoe with something like Prime Knit that's going to offer the most breathability. As for whether to pick a low or mid-top shoe, well, that's up to personal preference. The higher the top, generally the more ankle stability you'll get. But if you like to move quickly and feel a bit more freedom, then you might prefer a low-top option. Either way, choose socks that come above your shoes for the most comfort and protection. No matter what, hiking is just about getting outdoors and enjoying nature. These are all things that will make your experience a bit easier or nicer, but don't let it intimidate you from getting out there.
I'm just really driven by my passion to rewrite the township narrative, you know, just create these beautiful spaces where we can live and be proud of. I started cleaning sneakers in a backyard. At that time, sneaker cleaning wasn't done professionally. There was no blueprint. And because we were based in the township, I always have doors closed on me. I don't take it with my heart because for me what's important is creating doors. How do I create opportunities for myself and for others? COVID-19 affected everything in my life. Lockdown announced, close shop, no income, nothing, you know. The anxiety started kicking in. I said to my team, guys, no one is coming to save us. We need to really find ways to move within this. And that's how I started my other businesses. I started Look Fresh, I started Live Fresh. When I pivoted, it wasn't because I planned. It was really, how do I then maneuver? How do I move out of this and make sure that I survive and I still put food on the table for my team? I really think it's important to keep moving. I don't think any opportunity should find you waiting. So opening doors for me was really creating opportunities. If you ever needed someone, it's right now, you know, so we need to really open doors for each other so that we survive this. May 23rd, 1945. Alle die braven 80 Millionen Deutschen, jeder hat seinen anständigen Geillichkeit. In Germany, top Nazi official Heinrich Himmler commits suicide in Allied custody weeks after the Third Reich's fall in World War II. As head of Nazi police forces, Himmler oversaw the killing of millions of Jews in the Holocaust and crushed opponents of Adolf Hitler's regime. 1960. Israel says its intelligence agents have caught Adolf Eichmann, a fugitive Nazi SS officer in Argentina's capital, Buenos Aires. Eichmann is later tried and hanged in Israel, convicted of crimes against humanity for his role in implementing the Holocaust. 1934. Bank robbers Bonnie Parker and Clyde Barrow are shot to death in a police ambush while driving a stolen car in northern Louisiana. More than 30 years later, Hollywood tells the tale of the criminal couple in a hit movie starring Warren Beatty and Faye Dunaway. 1937. John D. Rockefeller, whose Standard Oil Company dominated the oil industry, dies in Ormond Beach, Florida, at age 97. And 2002. Sam Snead, the pro golfing legend nicknamed Slammin' Sammy, dies in Hot Springs, Virginia. He was 89. Today in history, May 23rd. Mike Gracia, The Associated Press. Welcome back in our studio, and in today's news,